रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। Abi हम Biz daha şimdilik yani Kasas suresindeyiz. cüstücü करके Yani हकायक तलाश में tarihi araştırıyoruz ve gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ben şimdiye kadar sizi bazen Kur'an-ı Kerim, bazen tarih, bazen Bible ile alakalı olarak bazı konuları size anlattım. Kur'an-ı Kerim ve Egiptolojinin şehadetleri birbirine uygulanır तसव्वुर उभर रहा है कि ये ve क्या होगा। aklı başında bir düşünce ortaya çıkar. Bu olmuş olsa gerek. Fakat Bible araya girmiştir. Orada bazen insan zorluğa girer Egyptologistler. Çünkü onlar Hristiyandırlar ve dinsiz olurlarsa yine Hristiyanlığın etkisi altında olurlar. Onun için her ne zaman Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın olaylarına Firavunların tarihine uygulamak istiyorlarsa başka bir referans yoktur ellerinde Kitab-ı Mukaddes dışında ki ne zaman bir şey yaşanmış olacak. Biz eğer Kur'an-ı Kerim'in referansını vermeseydik onlara bu tarih daima ibham içinde kalırdı. Kur'an-ı Kerim bunu açık olarak bir şekilde mutavazın bir şekilde önümüze tekrar canlandırmaktadır. Söz buydu. Bu arada ben bazı şehadetleri daha da getirdim ve bunun vasıtasıyla her şeyi anlamış olursunuz. Fakat biz buradan başlıyoruz. Bible'dan bahsediyorduk. Bible'ın referanslarından. Bir şey kesin olarak ispat edilmiştir Kitab-ı Mukaddes yani Bible'dan ve onların şerh yazarları da kabul ederler. Eğer Bible'ın yazısı kabul edilirse Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın geri geldiği zaman Firavun ile karşılaştığı zaman 80 yaşındaydı. Huruc bab 7 ayet 3 ile 7. Çıkış yani ve onun ömrü 120 yaşındaydı vefat ettiği zaman ve bunu kabul edilmiştir. Bütün müfessirler sonradan gelenler bunu kabul etmişlerdir. Araştırmadan acaba bu ilahi kelam mıydı? 80 yaşında geldi ve 120 yaşında vefat etti ya başka bir kaynak mıdır? Bunları araya sokan. Biz onu bulduk. Ben onu daha sonra size anlatacağım. Bunun ilahi kelam ile zerre kadar bir alakası yoktur. Bütün bunlar insanlar Bible'a soktular ve Hristiyan araştırmacılar dahi büyük araştırmalardan sonra bunları ortaya ayırmışlardır. Bunlar sorumlulardır. Kitab-ı Mukaddes'in kronolojisini, tarihini yazan ve Allah adına Bible'a girdi. Hz. Mesih'den doğumundan 100 senelerce sene önce ve bugünlerde elimizde bulunan Bible'ların bütün yazıları tarihi düşüncelerinin arkaya gelmesi konusunda 3-4 tane kaynaktan bir tanesi kaynak öyledir ki biz düşünüyoruz ki hatta araştırmacılar aynı fikirdedirler. Hem fikirdirler ki bu kaynaktır. Bunun tarihi Kitab-ı Mukaddes'e girmiştir. Ve Josephus adlı meşhur tarih yazarı ki onun vasıtasıyla bunlar tarihleri yazmışlardır. O kabul eder ki oradan almıştır bu tarihleri ve o tarihler daha sonra ileri gitmiştir. Ben şu andan şunun için ben izah ediyorum. Bazen biz gülüyoruz bunun gibi şeylere. Alay dahi araya girmiş gibi olur. Al-İyazu billah. Kitab-ı Mukaddes'e biz alay etmiyoruz. Çünkü imana zarar veren olacaktır. Kitab-ı Mukaddes'in bir kısmı Allah'ın kelamıdır ve kesin Allah'ın kelamıdır.
Kur'an onu इसको desteklemiştir. कुरान नजरअंदाज करता है या कुरानी तारीख उसको Kur'an-ı साबित Kerim'in कर रही है। arka plana attığı ya वो onu खुदा का reddettiği कलाम हो ही नहीं। konular Allah-u Teala'nın kelamı ये olamaz. हमारा मफरूजा है जिस पर हम कहते हैं कि अगर इन Biz तारीखों को bu बेमानी düşünce üzerinde किससे करार दिया जाए। duruyoruz. Eğer bu hikayeler olarak kabul edilirse लेकिन इस bizim मसले का hakkımız सबूत vardır. भी चाहिए। Ancak bir delil lazım. लोग कहेंगे कि हमने खामखा Yoksa करने की insanlar बात है। diyecekler ki siz boşu कुर्बानी boşuna तो कर दी itiraz etmek için boşu boşuna kötü kelimeler kullandınız. Şimdi bahane arıyorsunuz. Bu Allah'ın kelamı olmayacak diyorsunuz. गलतफहमी को दूर करने के लिए मैं Bu düşünceyi ortadan kaldırmak için ben asıl referansı sizin önünüze koyacağım. Ondan ispat edilir kesin bir şekilde ki bu Allah'ın kelamı değildi. Bütün bu tarihler uyduruk şeylerdir. Bunun araştırmacıları garbles diyorlar. Veri Kur'an-ı Kerim hakkında yazmıştı. Bunun hakkında diyor ki bunlar yalnız uyduruk şeylerdir. Abuk sabuk konuşmalardır. Kelam-ı ilahi ile zerre kadar alakası yoktur. Sonradaki insanlar bunu uydurdular ve Kitab-ı Mukaddes'e soktular ve biz kabul ettik ve hala da kabul ediyoruz. Onun için bir yerde eğer alay ettiyseniz hiç günah işlemediniz. Asla kelam-ı ilahiye alay etmemişiz. Öyle insanların kelamı ile biz alay ediyoruz. Onların hiç hakkı yoktu ki onların sözleri Kitab-ı Mukaddes'e sokulsun. Ve şimdi Allah adına bunlar uyduruk şeyler insanların isnat ettiği, bunların kendi bilgileri kabul ediyorlar. Biz onları dışarı atıp atma hakkına sahibiz. Onun için biz alay ettiğimiz bu tarihtir. Allah-u Teala'nın beyan ettiği değil, bunların kendilerini yazdıkları tarihtir. 120 yaşındaydı vefat ettiği zaman diyorlar. एक हिस्सा ऐसा है जो इन Bir parça öyledir बाद में बाइबल की ki bu sonradan Kitab-ı Mukaddes'e isnat edilen insanlar tarafından yapılmamış. Aksine Kitab-ı Mukaddes'te detaylı olarak vardır. Araştırmacılardan bir tanesi demez ki bu Bible'ın parçası değildi. Sonradan gelenler onu ilave ettiler. Ramsis şehrinden bahsedilmiştir ve başka bir şehirden de bahsedilmiştir ki onun yapımında İsrail oğullarından çok zalimane çaba alınmıştı ve köle olarak Ramsis kendi saygısı uğruna kendi ismini yüceltmek için bir şehir yaptırdıydı. Ramsis'in zikri nerede varsa bütün araştırmacılar aynı fikirdedirler ki onu göz ardı edemeyiz. Lazimen o Firavun Musa Aleyhisselatü Vesselam'a karşı çıkmış olan Ramsis'ten önce değildi. Onun için en fazla Ramsis'ten geri giderler. Öyle Firavun'a giderler ki Ramsis'in babası idi. Ve derler ki onun zamanında doğdu, Ramsis zamanında birbirleriyle dövüştüler ve böylece güzel bir imkan ortaya çıkarmış olurlar fakat Ramsis'i göz ardı edemiyorlar. Ramsis göz edilemez ki Kitab-ı Mukaddes'te muselleme olarak kabul edilmiş olan olaylar ki insanlarla hiç alakası yoktur. O Bible'ın kelamıdır. Orada Ramsis şehri yaratan mutlaka Hz. Musa zamanında araya girmiş olacak. İki çeşit insan vardır. Bazı insanlar derler ki önce Musa geldi, sonra Ramsis sonra geldi ama Ramsis'in zamanında dövüşme oldu. Bazı kimseler derler ki Ramsis zamanında doğdu ve sonraki Firavun ile dövüştüler. Bunu diyenlerin delilleri Hz. Musa'nın 80 yaşında olduğundan başka bir şey yoktur. Tarihi bir delil yoktur. Arkeolojinin delili de yoktur. Kitab-ı Mukaddes'in, Bible'ın bir beyanatına güveniyorlar ki onların araştırmacıları kendileri onun batıl olduğunu kabul etmişlerdir. Onun için 80 yaşında kabul edilirse bir Firavun ortadan kaybolur.
dönüş zamanında o olmayacaktır. Onun için bazı kimseler arkaya iterler. Ramses'i bırakamazlardı. Bazı kimseler dediler ki Musa daha önce doğdu ve ikinci Firavun zamanında oldu. Onun ismi Seti idi. Ramses zamanında oldu ve Ramses daha sonra da hayatta kaldı diyorlar. Bazı kimseler dediler ki Ramses'i bırakamayız. Onun zamanında doğdu. Fakat Ramses zamanında da eğer doğduysa geri geldiği zaman Ramses yoktu orada. Onun için lazimen sonradaki Firavun zamanında dövüşme olacaktır. Onun için onun ismi Minfata idi, ona isnat ederler. Bu da en küçük bir delildir. 80 yaşında oluşudur, o da başka bir delil yoktur. Ve 80 yaşında oluşu aslında bir hikayedir. Kur'an onu reddeder. Bazı Müslümanlar hala ısrar ediyorlar. Musa'yı Minfatah'a kadar götürüyorlar. Onlar boşu boşuna bunların elinde oyuncak olmuşlardır. Ama Kur'an-ı Kerim'in şehadetini reddetmeden bunu kabul edemezler. Çünkü Kur'an der ki 40 yaşına yakın ve hatta daha önce geri gelmiş idi. Eğer geri gelmiş idi o zaman Minfata nasıl orada olabilir? O kesinlikle Ramses'tir. Hz. Musa'nın doğumunu iterek son kenara kadar götürürse ki hiçbir delil yoktur. Ve yine de Minfatah'ın zamanında Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği tarih ona uygulanamaz. Bütün tarihi şehadetleri göz ardı etmemiz gerekecek. Bütün Egiptolojistlerin şehadetlerini göz ardı etmemiz lazım olacak. Bundan sonra Minfatah'a kadar ulaşabiliriz. Bazı kimseler bugünlerde ısrar ederler, bazı Müslümanlar yalnız şu sebepten dolayı Bukai bir kitap yazmıştır. İslam, Kur'an, Bible ve bilgi. Buna göre ispat etmek istiyor ki Firavun boğulmuştu. Minfatah'a kadar getirmek ister. Çünkü Minfatah hakkında biliyor ki diğer bilgiler reddetmişlerdir. Ve bunun aleyhinde bir muhalefet vardır kuvvetli. Onlar derler ki Bukai der ki ben diğer Mısır'daki bazı bilginlerle birlikte araştırdım ki Minfatah'ın araştıralım. Onun nakis durumda bir bedenini bulduk. Fakat kabul eder ki boğuluş amareleri yoktu. Bunun dışında bir mami vardı. Çok defa açılmıştır, bir yerden öbür yere götürülmüştür. Zari olarak bir emare görmemişlerdir onun boğulması konusunda. Der ki biz X-ray yaptık ve modern teknoloji vasıtasıyla, röntgen vasıtasıyla onu araştırdık ve elde ettiğimiz şehadetler bunlardır. Der ki mümkündür ki onun nefes borusu bozulmuş olabilir. Şimdi bilginlerin önünde ne zaman konduğu, ne kim araştırdı belli değil. Ancak ondan sonra başka bir şehadet dahi verir. Onun kemiklerinde öyle maddeler bulunmuştur ki सदमा पहुंचा है जो जानलेवा साबित हो सकता था. Üzüntüden geçtiği bellidir. Der ki ondan önce उस सफर के दौरान जब वो रथ पर बैठा हुआ अपने पैरवी कर रहा था उसमें उसकी yolculuk esnasında gidiyordu. Orada öyle bir sadmeye uğradı ki kemikleri kırıldı. Kemiklerin kırılmasının neticesinde öldü ise o zaman boğularak öldüğü denemez. Ve kemikleri kırılmış olanın Allah-u Teala ile konuşabilmesi, ben şimdi inanıyorum demesi mümkün değil.
öyle bir hasta zaten baygın düşer. İmandan bahsedemez. Allah-u Teala kendisiyle kelam edemez. Yahut baygındır yahut öyle bir kötü duruma düşmüştür ki hiç hislerine hakim değildir. Ve ondan sonra tek başına şehadet var. Fakat en önemli şudur ki diğer şehadetlere mukabil yeni bir teori ortaya çıkarması gerekiyor. Oraya kadar götürmek için Kitab-ı Mukaddes'in bu kelamına güvenmesi lazım ki 80 yaşındaydı. Yoksa oraya ulaşamaz. Şimdi bunu dediği zaman bazı buna tabi olan Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'i reddederek bunu kabul edebilirler. Çünkü Kur'an 80 yaşı demiyor. Kur'an-ı Kerim 40 yahut ondan daha az olduğunu beyan eder kesin olarak. Şimdi boğulmuş olan bir firavun Bukai'nin söylediğine göre min fata ispat olsun. Yalnız bunu kabul ederek Kur'an-ı Kerim'i inkar etmeden oraya ulaşamazlar ve Kur'an-ı Kerim'i reddederek Bukai'yi doğru çıkarmak, bunda ne akıl vardır? Bir tarafta Kur'an'ı reddetmek, zerre kadar insanın aklı başında olan birisi dahi buna asla bunu kabul edemez. O Kur'an diyor ki boğulmuştur. Onun için belki boğulmuş olabilir. Onu kabul etmek için Kur'an-ı Kerim'in bu şehadeti reddedilsin ki 40 yaşındaydı geri geldiği zaman reddedilsin. Bu nasıl mümkün? Bu zorluğa girdiği zaman kendi şehadetine bakın Bukai biliyor ki 80 yaşı dahi eğer kabul edilirse 3 Firavun'un zamanını mutlaka Musa Aleyhisselam geçmiştir. 3 Firavun'un zamanından. En fazla itebiliriz Hz. Musa Aleyhisselam'ın doğumunu Ramses'in tahta çıkışının 1. seneye kadar 68 sene hükümranlık yaptı. Hz. Musa Aleyhisselam'ın ömrü 68 yaşı idi. O vefat ettiği zaman 13 sene sonra geri geldi ve Min Fatah onun ölümünden sonra hemen kral oldu ve Min Fatah'ın hükümranlığı 10 sene beyan edilir. Eğer Bukai'nin bu delili kabul edilirse Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam başsağlığı için dahi geri kalmıştı. Halbuki onunla dövüşmek bir yana onun ölümünden 3 sene sonra oraya gitmiştir. Onun mezarında belki konuşabilir ama başka bir imkan yoktur. Bu zorluğa girerek 10 sene daha da ilave eder. Bukai der ki 10 sene kesindir. Çünkü bilginler 10 plus diyorlar. 10 plus 10 demiştir. 10 ve 10 20 sene ilave etmiştir. Bu da plus dedikleri zaman birkaç ay ya 1-2 sene olur. Onun için 20 seneye kadar asla ulaştırılamaz. Ve ondan sonra dövüştükleri zaman 10 sene vermiştir. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı oraya ulaştırmak için ondan sonra yine 7 sene baki kaldı. En son 7 senede bütün bu dövüşmelerin sona erdiğini beyan eder ve bütün tarihlerini değiştirmemiz lazım. Hepsi karışmış olacak birbirine. Fakat Bukai elinde en büyük delil budur ki Kur'an bir taraftan doğru çıkması için Kur'an doğru diyor. Evet güzeldir, biz mutluyuz bundan. Ancak ona izin veremeyiz ki kendi düşüncesiyle Kur'an'ı doğru çıkarsın ve Kur'an'ın kendi delilini göz ardı atarak kendi vahimesini göstererek ben Kur'an'dan bunu ispat ettim, bunu kabul edin desin. Biz buna nasıl inanabiliriz?
akıl olarak dahi bunlar kabul edilemez. Kronoloji bakımından da bunlar kabul edilemez. Onun için ben diyorum ki bazı kimseler onu bu bize destekledi diyorlar. Bir murabbi bana yazmıştı. Bukai açık olarak söylemiştir ki boğularak ölmüştü ve min fata zamanında boğulmuştu ve Kur'an doğrudur ve Bible yalancıdır ve siz onu niye göz ardı ediyorsunuz? Ben bunu araştırma olarak kabul etmiyorum. Araştırma bütün yönleri araştırdıktan sonra öyle bir şekilde ortaya çıksın ki Kur'an-ı Kerim'in zaferi kesin olsun, üstün olsun. Onda zerre kadar şüphe olmasın. Asıl araştırma budur. Ve bu araştırmaya göre ben onu kabul edemem ki Kur'an'ı doğrulamıyor, aksine yalancı olduğunu beyan ediyor, yalan beyan ediyor. Daha sonra ispat edeceğim gibi. वो जो जिक्र मिलता है मैंने कहा ना शहर का bir şehirden bahsetmiştim. Onun zikri vardır. Referans şöyledir. Orada Beni İsrail'den çok iş aldılar ve onlara zulüm ettiler. Firavun'un yandaşları ve orada Ramsis adlı şehri yaptılar. Ramsis hakkında bazı tarih yazarları derler ki Ramsis şehrin daha önce bir şehir vardı orada. Ramsis aynı şehri yaptı demek doğru değil. Şu bakımda diyorlar ki Ramsis'ten sonra bazı eski insanlar dahi vardı. Eğer o kabul edilirse 200-300 sene daha fazla geri gitmemiz lazım. Ve ondan sonra bütün tarih karma karışık olacak. Onun için Ramsis bunları yapmamıştı demek için, önceden vardı demek için bütün tarihi şehadetleri ve Egiptolojilerin şehadetlerini reddederek uyduruk hikayeye gitmemiz lazım olacak ki sanki Musa Aleyhisselatü Vesselam 1992 senesine yerine 1470'e yakın bir yerde doğmuştu. Sonra Hz. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ı daha da arkaya çıkarmamız lazım olacak. O da Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanına kadar gidecek. Kim bu uyduruk şeyleri kabul edebilir? Onun için batılı araştırmacılar dahi bunlar üzerinde düşünerek bunu külliyeten reddetmişlerdir. Tarihi bir hikaye gibi bu ortaya çıkar. Bundan başka bir anlamı yoktur. Araştırmacılar bu ikisinden birisini mutlaka kabul etmeye mecburdurlar. Ramsis'in zamanı kesinlikle Musa Aleyhisselatü Vesselam gördü. Daha önce mi doğdu ve onun zamanında dövüşmeleri oldu yahut Ramsis zamanında doğdu ve Minfata zamanında bu dövüşme oldu. Her iki durumda Ramsis mutlaka vardır. Minfata'ha kabul edenler Ramsis'in son zamanında Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğunu kabul ettiler ve bu kabul edilmiş bir gerçektir. Ramsis'in birinci senesi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduysa 81 yaşında geri döndüyse Minfata dahi vefat etmiş olur. O da gitti elden. Gerçek şudur ki eğer 10 sene Minfata'nın devri kabul edilirse Hz. Musa Aleyhisselam'ın onun vefatından sonra 3 sene sonra geldi. Ve onun oğlu dahi orada yoktu. Bir sene içinde hükümet ederek ölmüştü. Ve onun torunu 6 sene hükümranlık etmiştir. Ondan da 3 sene geçmişti. 3 sene içinde dövüştü ve bu olaylar yaşandı. O kadar mübhemtir ve gerçek dışıdır ki ona Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın dövüştüğü Firavun demek mümkün değil. Oraya gidenler orada utanmaya başlarlar. Minfata'nın ötesine gidemezler. Ve Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşı Minfata'nın önüne geçer.
Aslında ömür hakkında bir insan uyduruk bir şey söyleyemez. Bir senet lazım. Kur'an-ı Kerim bir usul ileri sürmüştür. Bir şey söylediğiniz zaman biz tahmin deriz. Ya bir kitapta mı var? Ne güzel araştırma usulü beyan edilmiştir. İki kitap vardır. Ya Kitab-ı Mukaddes ya da Kur'an-ı Kerim. Eğer Bible'ı kabul edersek 80 yaşında başka bir zikir yoktur. Mutlaka 80 diyeceksiniz. 80 derseniz münfita dahi ölmüş olur. 3 sene sonra geliyor. Bu kayyın sözünü kabul edersek 10 sene daha ilave etmemiz lazım. Senet nedir? Ve o kadar az zaman olur ki dövüşmeler vesaire görülmüyoruz. Onun şanı ve yüceliği görülmez. Dışarıya saldırmıştır ve ben İsraillerin ismini yok ettim diyor. Ve Musa Aleyhisselatü Vesselam ile karşılaştığı zaman onu öldürmekten korkar. Duasını rica eder. Allah dua et bu azap bize gelmesin. Ondan sonra başka bir azap gelir. Fırsat bulamıyor. Ki kendi İsraillerini yok etsin ve ondan sonra yabancı dışarı çıksın ve onlarla saldırsın. O kadar uyduruk şeylerdir ki asla kabul etmemiz mümkün değil. En büyük delil budur ki Kur'an-ı Kerim'i yalanlamadan min fataha kadar gidemezsiniz. Mümkün değil. Ve Kur'an-ı Kerim'in zerre kadar saygı gösteren bu cesaret edemez. Gerek yok. Ben şimdi tarihsel olarak beyan edeceğim. Kur'an-ı Kerim'in beyanatı doğrudur ve bunun dışında hepsi yalandır. Biz kitabın, Bible'ın bazı şeylerini kabul edelim ve bazılarını reddedelim. Bizim ne hakkımız var? Delil veriyorum. Birisi demesin ki kendisi tarihleri reddettik ve Ramses'in zikrini kabul ettik. Fark şudur ki Ramses'in zikri aslında mutanazafi değildir. Bir şehir ortaya çıktığı beyan edilir. Onun amareleri ortaya çıkmıştır. Nasıl diyebilirsiniz ki birisi orada hikaye uydurdu? Biz mecbur olduk ki Ramses'in şehrinin binasını Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında olduğunu kabul edelim. Başka bir çare yoktur. Ve bir tek araştırmacı demez ki birisi hikaye olarak onu uydurdu. Çünkü iddia ederse bütün şehir nereden çıktı? Tarihleri ben göstereceğim. Biz onun boşu boşuna reddetmedik. Kesin deliller vardır. Ve Bible'ın hikayelerinde uyduruktur. Allah-u Teala'nın kelamıyla bir alakası yoktur. İnsani tarih yazarları tahminen bazı şeyler yazdılar ve onlar Bible'a girdiler. Şimdi Bible diyor ki İsrailoğulları Ramses adlı şehir vardı, Sakkat dahi vardı. Bu şehirler orada mevcut idiler ve çocuklarını bırakarak 600.000 erkek idi. Eğer 5 ile hesap yaparsak 300.000 insan, 30 milyon insan orada bulunur. Ve diğer bazı insanlar dahi beraber gittiler. Ve keçi ve diğer hayvanlar bunun dışındaydılar. Bu kadar fazla insanlar nasıl geçebilirler bir deryadan? En hızlı Almanlar gibi eğer giderse 3 milyon insan ve ayrıca hayvanlar ve diğer insanlar dünyanın hiçbir yerini geçemezler. Bunların büyük bir kısmının Firavun ile birlikte gark olması lazım. Ve Firavun oraya giremezdi daha. Bir günde girdi ve çıktı. Çünkü mümkün değil.
onun için onların ortak kısmı gark olmuş olabilir. Geri kalanlar kurtulmuş olabilirler. Firavun onları yakalamış olabilir. Başka bir şekil ortaya çıkmaz. Bunu da akıllı kullanın. Akıl Allah-u Teala vermiştir. Ya Bible ya Kur'an. Gözü kapatarak nasıl kabul ederler? Ya Bible yahut da Kur'an, başka bir durum yoktur. İki kitap vardır. Ve Kur'an açık bir şekilde derler ki kitaptan gösterin. Bible'ın beyanatı batıl çıktı. Lazımın Kur'an'a gelecekler. O zaman ben göstereceğim ki nasıl güzel bir kelamdır bu. Bir tek şehadetle aleyhte bulunmaz, lehte bulunur. Bu daha sonra ortaya çıkacak. Bible şunu da beyan eder ki Kur'an zaman verir. Binlerce eder, binlerce. Ve o kadar zaman verir ki geceleyin erkenden çıkarlar. Hiçbir kimse uyanmış olmasın. Ve dikkatli bir şekilde çıkın ki diğer insanlar farkına dahi varmasınlar. O zaman deryayı geçerseniz imkan vardır. Akarsuyu geçersiniz. Ya denizi geçersiniz. Bible ne der? 10 ayın 15. gününde çıktılar. Zaferinin gözü önünde İsrailoğulları çıktılar. Herkesin gözü önünde. Firavun o zaman ne düşünüyordu? Eğer arkaya gidecekse onların gözü önünde çıkıyorlardı. Orada bunları okuyabilirlerdi. 30 bin insanın çıkması, 33 milyon insanın çıkması kolay mı? Gark olmasını mı bekliyordu? Ben gark olayım da ondan sonra ben çıkayım. Güpe gündüz çıkmaları ve sonra ne kadar zaman kalmıştı gündüzden. Bir günde dahi 3 milyon söz konusu olamaz. Bir yeri hayvanlarla birlikte çıkabilmek mümkün değil. Hesapçılar hesap etsinler. Benim söylediğim doğru mudur? Mümkün değil bu. 30 milyon keçi ve inekleriyle birlikte nehri geçsinler bir günde. Hız dahi azalmış olur. Fakat Bible daha da azaltır. Gündüz oradan çıktılar ve öğleyin oraya geçmiş olacaklar en fazla. Eğer koşarak giderlerse yine de ve ondan sonra geri kalan zamanda 3 milyon insanın bütün hayvanlarıyla birlikte geçtiler. Firavun daha sonra niye geçti? Bunlar kabul edilir mi? Kur'an-ı Kerim'in beyanatı kabul edilmeye değerdir. Ölüm korkusuyla çıkmış olanlar vahum ulufun birkaç bin idi. Fazla değil idiler. ये जो है ना मुख्तलिफ कुतुब जिनका हवाला देता है değişik kitaplar vardır. Bukay'ın referansını verdiği Maspero var bunlardan. Onun düşüncesi der ki Monte yahut Montet Egiptolojist, Mısır bilgisine uzman. Onun dışında birçok insan her iki konuyu üzerinde düşünmemişlerdir. Geçen birkaç seneden beri bu konuda birçok düşünce ileri sürülmüştür fakat hepsi tek taraflıdır diyor. Bu arada en ilgin Cedu Misel adlı öyle bir enteresan bir düşünce ileri sürer ki Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanını daha önce götürür ve Firavun'un dahi aynı zamanda olduğunu beyan eder. Aynı tarih hatası bunun temelidir. Nerede bir hata görürseniz Bible'ın tarih hatası ondan sorumlu olacak. Der ki Temple of Solomon hangi tarihte yapıldıysa ondan önceki tarih
ilave etmiştir. Ne kadar sene olur? 1495 senesi olur. Hz. Musa bir Firavun ile o tarihte karşılaştı ve onun ismi Tutmus idi. 1495'ten öncesindendir. İlk olarak bu enteresan sözü size söylüyorum. Bu dinasti ki içinde Mainfata, Seti ve hepsi bunlar oradadır. Firavun lakabı buradan başlamıştır. Ve ondan önce padişahlara Firavun denmezdi. Bu da Kur'an-ı Kerim'in bir mucizesidir. Bible'e mukabil. Bible eskileri bahsederek ona Firavun der ve Yüce Allah'ın kelamı doğru ve temizdir ve asla şüphe değil. Melik der ondan önce. Hz. Yusuf Aleyhisselam zamanında hiçbir Firavun'un zikrini okumayacaksınız. Melik vardı. Padişah Yusuf Aleyhisselam onun zamanında geldi ve ispat etti ki Kur'an'ın yaratılışı alemul gayibdir. Biliyor ki bu tarihte Firavun daha yoktu ortada. Buradan bunun yalancı olduğu ortaya çıkar. Babul Firavun'dan bahseder. Ve Firavunlar zaten yoktu o zaman. Tutmus'a Firavun demek hatalıdır. O yalnız bir kral idi. Başka bir onun durumu yoktu. Ancak 1495 senesiye kadı götürmekle daha önce beyan ettiğimin hepsini kabul etmemiz lazım. Ve hepsi uyduruk şeylerdir. Bir delil yoktur bunun elinde. Bütün ki Bible'ın bu kronolojisi sinden bu netice çıkar. Hangi kronoloji? Allah-u Teala'nın kelamı değildir bu. İnsanın kelamı olduğu ispat edilmiştir. Buna delili bina ediyorlar. Bütün tarihi buna güvenerek değiştirelim. Bu nasıl insaflı bir şey olabilir? Nasıl doğru olabilir? Sonra Father Dovo'nun düşüncesini ileri sürer Bukhari. Biz onu iyice araştırdık. Bu en gerçeklere en yakındır. Father Dovo. O der ki Minfata İsraillilere saldırdı ve diyor ki ben İsraillileri yok ettim. Bu kesin olarak ispat eder ki babasının öcünü almak istiyordu. Babası İsraillerinden çok hezimete uğramıştı. Sıkıntıya düşmüştü. Kur'an-ı Kerim der ki aduvun ve hazana. Musa onun için düşman ve hezimete sebep oldu. Father Dovo der ki bu aynı Firavun'dur Ramses. Onun zamanında çıktılar. O muradına ermeyince nasıl hayatta kaldı, çaresizlik içinde kaldı ve hükümranlığı düştü ve onun oğlu kendi geçmiş olan yüceliğini elde etmek için ya babasının öcünü almak için İsrail'e doğru, Kenan'a doğru saldırdı. Ve bir yerde stili de yazmıştır ki ben bunları yok ettim diyor. Şimdi İsrail denen bir şey baki kalmamıştır. Şimdi bu iddia diyor ki insan diyor ki ben bütün öcünü aldım fakat İsrail devam etti. Hz. Musa dahi orada dolaştılar. İsrail oğulları mevcut idiler. Steli de bu kesindir ki bu söylemiştir. Çünkü Stili o zamanın tarihi taşlar üzerinde yazılıyordu. Bir taş üzerinde bunun yazılı olması bunun psikolojik durumunun çıkmazlığını gösterir. Fakat iddiasının doğru olduğunu göstermez. Father Dovo dahi bundan zikreder ve der ki bu öç idi. 10 sene yalnız kaldı ve orada Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesi mümkün değil. Ancak güzel bir şekilde üzerinde Bukhari onun üzerinde eleştirir.
başka bir saldırıya fırsat bulamaz. 80 seneyi kendisi dahi kabul etmiştir. Buna itiraz eder ve der ki father'dır, bilgilidir. Bible'da okumamış mı? Firavun gark olduydu. Musa aleyhissalatü vesselam ile dövüşen ve gark olduktan sonra öldü ve bitti. Onun zikri niye yapmıyor? Eğer ona farz ise buna dahi farzdır ki 80 seneyi kabul ediyorsa Bible'ın. Bütün bunlar Bible'ın hikayelerine inanmakla bütün bu uyduruk şeyler ortaya çıkmış olur. Boğulmak meselesine gelince kesindir ki Bible garktan bahseder. Kurtulmak için bir imkan penceresini açmaz. Onun için bütün tarih yazarları Ramses zamanında Musa aleyhissalatü vesselam'ın dövüştüğünü beyan ederler. Onlar mecbur ederler Bible'ın bu beyanatını kabul etmeye. Ve galiba bu sebepten dolayı İslamiyet bundan kurtulmuş olmuştur. Çünkü bu papazlar eğer İslamiyet'e bu saldırıda bulunsaydılar, bu der ki gark olmuştu. En büyük saldırı onlara olabilirdi. Hiçbir Firavun'u gösteremedilerdi ki gark olduğu ispat edebilsinler. Ve bütün tarih dahi ona benzer olsun. Onun için bütün tarih yazarları bunu papazlar dahi olsa Bible'ın bu referansını göz ardı ederler ki gark oldu. Kur'an'a gelince ben ispat etmiş bulunuyorum. Bir pencere daima Allah-u Teala açmıştır. Kur'an-ı Kerim. Nunajji ka be badane ka ne demektir? Nunajji ka be badane ka ruhun mukabilindedir. O zaman bunun anlamı şu olacak ki bugün sen ruhani olarak, manevi olarak necat bulamazsın ve ölünce manevi necat söz konusudur ve ölmüş olanın tevbesi kabul olmaz. Çünkü kabul edilirse gelecek hayatı cennetlik olur. Onun için Allah-u Teala'nın inkar ettiği manevi necattır. Ve bedenin yaşıyor olması bu gaye için ki sonunda bu bir alamet olsun, gördükten sonra da ve gelecek için dahi nesiller için bir alamet olsun. Bu çok akıllı bir şeydir, bu zorlama değildir. Orada yer vardır. Gark kurtulabilir. Üçüncü bir imkan varsa o zaman çıkarsın, göstersin bakalım. Tarihlerle alakalı olarak biz de nasıl kitaplar okuduk. Bible ve Kur'an ve Egiptolojistlerin şehadetleriyle birlikte. O zaman ne zaman olacaktır bu? Eğer min fatah ise söylediğim gibi bunun elinde ne delil vardır ki min fataha kadar Musa aleyhissalatü vesselam gelmişti. Çünkü onu lazimen başlangıçta doğması lazım. Ne kadar geç doğarsa min fatahın imkanı orada biter. Çünkü eğer birinci gün onun doğumu kabul edilirse Ramses ne zaman tahta çıktıysa aynı gün eğer Musa aleyhissalatü vesselam doğduysa faraza en fazla 68 sene onun hükümranlık yapmıştır ve 68 yaşında Hz. Musa aleyhissalatü vesselamın ömrü 68 idi. Eğer Bible'ı kabul edersek o zaman geri gelmedi. 80 sene sonra geri geldi. 80 sene sonra geldiyse min fatah dahi bitmiş olur. Kur'an'ı kabul edersek 40'a kadar geri geldiğini beyan eder. Orada min fatah nasıl olabilir? Bu taraftan bakarsanız bu taraftan çıkar, bu taraftan çıkarsak öbür taraftan çıkar. Bu mantığı niye kabul etmiyorlar? Matematik olarak mümkün değil. Bu tartıştığımız hadise bir fakirin kefenin hikayesidir. Fakirin kefeni eğer başa çekilirse ayağı açık takılır, ayak örtülürse başı açık takılır. Zavallının battaniyesi ve yorganı hepsi aynı durumda olur. Bu uyduruk hikaye fakir bir insanın battaniyesi gibidir. Eğer Musa
Ramsiz zamanında doğduğunu beyan edersek bunların hikayesine göre iterek ne zaman doğduysa aynı gün, eğer Hz. İsa Aleyhisselam doğduysa aynı gün Firavun tahta çıktıysa Kur'an'a göre o mümkün değil. Çıkarın delilinizi. Hangi deliliyle siz onu buraya getiriyorsunuz? Başı örterseniz ayaklar açık takılır, ayaklar örterseniz başta açık takılır. Diğerlerin hepsi hikayelerdir. Ben şimdi sizi tekrar gerçeklere götürüyorum. Kur'an-ı Kerim'in dünyasıdır bu. Bunun dışında bir gerçek hikayesi yoktur. 3000 seneden daha fazla zaman geçmiştir. İnsanları şüphe içine sokmuştur Kur'an-ı Kerim dışında. Kur'an-ı Kerim'in kasası dışında bir şey mümkün değil. Şimdi ben size anlatıyorum Kur'an ne der? Referanslar nerededir? Buradadır. Hazreti Musa, bu araştırmacılar Ramsiz zamanında olduğunu beyan ederler. Çoğu bunu kabul eder. Müslümanlar bunu kabul ediyorlar. Min Fatah'a kadar götürmek isterler. Onlar mecburdurlar ki Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramses'in başlı hikaye ikbirarlığının başında doğduğunu beyan ederler. Bu durumda Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın yolculuğu Medyen'e doğru 25 yaşını kabul etmemiz gerekir. Neden? Çünkü bu Kur'an'dan ispat ediliyor. Neden? Ben onu beyan edeceğim. Çünkü Kur'an-ı Kerim der ki 80 yaşını tamamlanınca hemen Musa izin istedi ve yürüdü. Bu aynı yolculukta daha yerini dahi bulmamıştı. Allah-u Teala kendisini dağa çağırdı ve peygamberlik verdi. Anladınız mı? Ve peygamberlik en fazla ne zaman olabilir? En önce bizim bilgimize göre genellikle 33 yaşında ve 40 yaşına kadar olabilir. 33 yaşında da denebilir peygamber olur. Ondan önce kesin ispat edilmemiştir. Fakat Kur'an der ki öyle bir yetişkinlik gereklidir ki genel yetişkinlikten daha fazla olsun. Onun için Musa Aleyhisselatü Vesselam'a demiştir, git, biz bekliyorduk o ölsün ve ondan sonra git demiyor. Diyor ki biz bekliyorduk ki sen öyle değerlere ulaşasın ki onlar peygamberlik için gereklidir. Dedi ki Allah-u Teala kendi minnetini beyan ediyor. Biz sana ne gibi minnetlerde bulunduk? Orada der ki, hepsini mi okuyayım? Anikze fiye iz avhena ila ummeka ma yuha. Ey Musa, biz senin anana vahiy ettik ve edilmiş olan vahiy. Neydi? Anikze fiye fit tabute. Onu bu kutuya koy. Kekeme Aliyazu billah, Allah-u Teala kekeme değildir. Fakat burada Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşması bir tarzı beyan edilmiştir. Çok sevimlidir. Yalnız zahiri manada Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşma tarzını kabul etmemiştir. Bunda hikmet vardır. Latife olarak bir insanın konuşmasını benimsemek Allah-u Teala'nın şanına aykırıdır. Hikmet nedir? Anikze fihe. Anikze fit tabut niye dedi? Anikze fit tabute demedi. Anikze fihe fit tabute. Fakze fihe tekrar beyan etti. Fil yemme. Bu tarz genel olarak insan durur. Hemen bir isim akla gelmez.
öyle bu konuşur. Allah için bu mümkün değildi. Onun için her iki latif söz bunun kapsamındadır. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşma tarzı buydu. Kendisi diyor ki benim dilim açık, temiz değil ve Firavun da der ki sen kekemesin. Sen nasıl peygamber olabilirsin? Ancak bu yeterli değil benim için. Allah-u Teala'nın şanına aykırıdır. Yalnız öyle bir kopya yapmak için, latife yaratmak için konuşmasını değiştirsin. Hikmet şudur. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi ne demez ki bunu tabuta koy. Bir kadın için büyük bir sadme olurdu. Zihinsel olarak onu hazırlamak gerekiyordu. Diyor ki fihe, Allah-u Teala bana diyor ki bir yere koy. Sadmeden dolayı psikolojik olarak hazırlıyor. Sonra diyor ki fit tabute. Sonra anladı ki Allah-u Teala der ki ben onu tabuta koyayım. Nasıl bir anne iyi korumak için yavaş yavaş sözlerle çocuğunun ölümünün haber verir. Aynı şekilde Allah-u Teala ölüm tehlikesinin sadmesinden korumak için üzüntüsünden yavaş yavaş konuştu Allah-u Teala kendisiyle. Fakze fiye. Şimdi ikinci kademe geldi. İlk fihe'de kurtuldu, tabuta kadar idi. İkincisi yine fihe geldi. Fihe fil yamme. Fakat onunla birlikte müjde verdi ve durmadan verdi ki yine ona güvence verdi. Bir tarafta çocuğun tehlikelerinden bahsetti, sevgili bir şekilde psikolojik durumu göz önünde bulundurarak ondan sonra teselli vermeye başladı. Fakze fiye fil yemme fal yulkehil yemmu bis sahile. Benim emrim budur. Bu derya ya bu deniz mutlaka bunu sahile götürecek bu tabutu. Bunun dalgaları bunu boğamazlar. Mutlaka sahile getirecek. Bunu duyunca Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi nasıl kuvvetleniyor? Niye? Yahuzu aduvulli ve aduvullah. Benim ve bunun düşmanı bunu yakalasın. Yine korktu. Üzüntüden korktu. Ondan sonra ne olacak? Aduvulli ve aduvullah ve alkaytu aleyka muhabbatan minni ve le tusna ala eyni. Bütün bunları ben şu gayeyle yaptım ki senin kendi sevgimi kalbine indireyim. Onun için ben beyan ediyorum. Alkaytu aleyka muhabbatan minni. Sevgimizi kalbine indirdik. Ve letusna ala eyni. Ve sen ben gözlerimin önünde büyüdün. İstamşi uhtuka fetakulu. Hal adulluk. Bu başka yerde tehlikelerden kurtulmanın yeri Kasas idi. Ben oradan tekrar okuyayım. मैं ढूंढ रहा था यहाँ वो जिक्र नहीं मूसा की माँ की तसल्लियों का यहाँ एक पहलू से ben arıyordum. Bu da Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın annesine verilen teselliden bahsedilmemiştir. Bir konu beyan edilmiştir ve diğer yönü Al-Kasas suresinde daha detaylı olarak beyan edilmiştir. Başlangıçtadır. Faltakatahu alu Firavun'dan önce ve avhena ila umme Musa an ardı iyi ardı iyi ila olayı geldi bu. Bundan sonra vardır. Ben anlatmıştım önce arz-ı iyi olayı vardır.
ondan sonra geri planını Allah-u Teala daha sonra beyan eder. فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا وَفِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا كَانُوا خَاطِئِينَ. Bu zikirden sonra Allah-u Teala der ki: وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا إِنْ كَادَتْ لَتُبْدِي بِهِ لَوْلَا أَن رَبَطْنَا عَلَى قَلْبِهَا لِتَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَقَالَتْ لِأُخْتِهِ قُصِّيهِ فَبَصُرَتْ بِهِ عَنْ جُنُوبٍ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. इस बात का ताल्लुक है कि उसको समंदर में उठाकर या दरिया उठाकर साहिल पर फेंक देगा. Onu sahile getirecek deniz. Allah-u Teala bu konuda der ki bununla Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi teselli buldu. Gark olmayacak, kurtulacak. Ancak bu vahime vardı. Düşmanın elinde yetişecek. Biz bunu öyle uzaklaştırdık ki süt vermek için yine kendisine geri getirdik ve onun kalbi üzüntülerden kurtuldu ve müjde verdik ona. Büyünce bunları helak edecek. Onun için biz bunu yapıyorduk ki kendi düşmanını helak etsin. Bütün bu detaylı bir arka plandır. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam burada doğdu ve başlangıcı böyle oldu. Allah-u Teala der ki: ve estamşi uhtuka fatakulu hal adullukum ala en yakfulah. फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि ए मूसा हमने तुझे daha sonra Allah Teala der ki: ey Musa, तुझे याद कराते हैं biz जबकि तेरी बहन sana hatırlatıyoruz. Senin kız kardeşin, senin ablan sahilde seninle beraber yürüyorduk sahil üzerinde. Fakalat hal adullukum ala men yakfulu, oradan geçerken bunu söylemiştir. Çok enteresandır. Onlardan bir tanesi değildi. Geçen tesadüfen bir kız vardır, oradan geçerken oradan geçiyordu. Hekimane bir kızıdır. Onu da himmet etmemiz lazım. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın ablasını göstermeyecekti ki ben onun akrabasıyım. Der ki ben size söyleyeyim, kim yapabilir? Ben anladım ne konuşuyorsunuz. Allah-u Teala'nın güzel yamşi, güzel şekli budur. İstamşi, senin ablan yürüyordu ve takulu ve diyordu ki hala dullukum ala men yakfulu. Ben size söylemeyeyim mi? Kim bunu kefalet edebilir? Bunu duyunca dikkat ettiler. Ne diyorsun? Ondan sonra bundan bahsettiler. فَرَجَعْنَاكَ اِلَى اُمِّكَ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنْ. Yanlış, düşman onu okuyacak, yakalayacak. Allah-u Teala der ki biz tedavisini böyle yaptık. Annesinin üzüntüsü geçmiş olsun ve sen onun gözünün önünde yetişesin. Sonra der ki ve katalta nafsan feneccenaka minel gamme. Sonra sen bir nefsi öldürdün ve biz seni o üzüntüden de kurtardık. İlk hicretin buydu. Ve fatannaka futuna. Birçok sınavlara seni soktuk. Ve labista senine fi ahli Madyana. Sen birkaç sene Medyen'de kaldın. Thumma ceta ala qadari ya Musa. Sonra sen kadere ulaştın ey Musa. Şimdi kader kelimesi vardır. Anlatıyor ki ilk kaviyun emin olması ve yetişkinlik çağı oraya gider gitmez değildi. Oraya giderken bedensel olarak kuvvetli birisiydi. Fakat Allah katında daha peygamber olmaya yetenekli değildi. Kaderin tercümesi Hz. Müslim Maud radıyallahu anh şöyle yapmıştır. Tu us umr ko pahunch gaya jo hamare kaam ke kabil hoti hai. Bizim işimize uygun zamana ulaştın. Kaderden murad biz tahmin ettik. Bir insan bu kadar büyürse o zaman işler ona havale edilsin. Sen o Allah-u Teala'nın kaderine takdir, kader dememiz lazım. O kadere sen ulaştın. Allah-u Teala'nın kaderidir bu. Sen o yaşa gelince ki peygamberlik insana verilir. O zaman biz ne yaptık?
vastanatuka li nafsi. O zaman ben seni kendi nefsim için seçtim. Bekleyiş bir Firavun'un ölümü değildi. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın öyle bir makama ulaşması bekleniyordu ki orada Allah-u Teala bu gibi insanları kendi temsilcisi haline gelir ve onlara bir sorumluluk verir ve onlara güvenir ki onlar bir sorumluluk yapma konusunda asla hata yapmayacaklar. Ve aynı zamanda dedi ki İzhab anta ve ahuka be ayati ve la taneyya fi zikri. Sen ve senin kardeşlerin gidin bizim ayetlerimizle birlikte ve la taneyya fi zikri. Benim zikrim, benim hatıramda asla eksiklik yapmayın. Burada kardeşin birdenbire araya girmiştir. Fakat şunun için ki bunun konusu daha başka yerde detaylı olarak beyan edilmişti. Kur'an-ı Kerim bir şeyi başka yerde beyan ettiği zaman zahirde tek gibi görülür ve derin, latif yönleri vardır. Burada kader konusu ve istenata konusudur. Bunun merkezi noktasıdır bu. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam niye orada bekletildi ve Firavun'a gönderildi ve ona göndermeden önce niye bekletildi? Allah-u Teala isteseydi daha önce de yapabilirdi. Firavun'dan korkmuyordu Allah. Musa korkarsa derdi ki hiç korkmaman lazım derdi. İlk Firavun'dur. Aynısının zamanında kaçmıştı. Geri gidiyor diyor ki ben seni şimdi peygamber yaptım ve seni korumak artık benim görevimdir. Ondan asla korkmamalısın. Eğer bedbaht ölmüşse Kur'an niye dedi ki o ölmüştür, Kitab-ı Mukaddes'in, Bible'ın beyanatını kabul etsin, niye korkuyorsun? O ölmüştür. Ama böyle demedi. Ben seninle birlikteyim diyor. Hazreti Harun Aleyhisselatü Vesselam'ın zikri başka yerde detaylı olarak vardır. Kendisine peygamberlik verilince dendi ki sen Firavun'a git. İki özür diledi Musa Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber olmak arzusunda değildi. Özür buydu. Ben onlardan bir adamı öldürdüm. Bir suç vardı güya. Beni arıyorlar. Ben oraya gidersem beni öldürürler. Senin gayen yerine geçmeyecek. Demez ki ben Musa Aleyhisselatü Vesselam el-İyazü billah kendi canı için bunu söylemiş olacak. Evet diyebilir ki Allah-u Teala'ya dikkatini, Musa Aleyhisselatü Vesselam dikkatini çekiyor. Gaye nasıl tamamlanacak ya Rabbi? Sen beni seçtin. Oraya gönderdin. Onlar benim kanıma susamışlardır. Sonra ikincisi ben kekemeyim. Ben kekeleyerek konuşuyorum. Seni temsil edersem bu nasıl olur? Kekeme nasıl seni temsil edebilir? Sonra arz etti, inkar değildi. Benim kardeşimi benim yerimde peygamber yap. Peygamberin tehlikesi yoktu. O kesindir. Onu mutlaka gözlerinizin önünde bulundurmanız lazım. Musa tek başına çıktı. Kardeşiyle birlikte çıkmamıştı. Onu geride bırakmıştı. Nasıl Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah geride bırakmıştı. Ve biliyordu ki onun bir tehlikesi yoktur. Yoksa peygamber bu gibi hareketlerde bulunmaz. Başka bir akrabasını boşu boşuna kendi canını korumak için tehlikeye atamaz. Aynı konu Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk hicretinde bu konudur. Peygamber değil ama o şan mevcut idi. Adet aynı oydu. Özellikler temel olarak vardı. Kardeşini bıraktı. Kesin bildiği halde. Gibi Asyan bir polisi değil ki kardeşi yerine kardeşini yakalar ve oğlan yerine babasını yakalar. Bu Mısır Firavun ne kadar zalim olurlar fakat orada mutlaka bir yasa vardı. Benim kardeşimi yakalamayacaklar benim yerime. Ve doğru çıktı. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın kardeşini talep eder. Kendi canını kurtarmak için suçu ona yüklemez. Çünkü ispat edilmişti. En büyük tehlike zamanında dahi Mısır Firavun'un hükümeti bir suçlu yerine onun akrabasını yakalamadı. Bugünkü hükümetler eğer çoktalarsa bunlar
ya modern değil, eskiden eski hükümetlerdir. Ve onlar yanlış bir şekilde ilerliyorlar. Bu zulüm hiçbir kültürlü bir zamanda hükümete olmaz. Adamın birisi suç işlesin, o kaçsın ve onun akrabalarını, kızlarını dahi götürürsünler karakola. Bu yalnız Pakistan değil, Hindistan'da dahi aynı şekilde orada da uygulama yapılır. Bengaldeş'te de belki olur. Fakat bu ülkede ben biliyorum. Bizimle oldu Kadiyan'da. Adamın birisi suçluydu. O kaçtı. Onun babasını, bütün akrabalarını götürdüler. Karakola götürdüler. O gelirse bırakacağız sizi dediler. Firavun'da en azından biraz met etmemiz lazım. Zalim olmasına rağmen mutlaka bir yasayı göz önünde bulundururdu. Hz. Musa kesin biliyordu ki Harun'a bir şey yapmayacak. Sebep buydu. Arz etti ki benim kardeşimi gönder. Allah-u Teala'nın lütfuna bakın. Ben peygamber yapıyorum ama seni göndereceğim. İkiniz gidin şimdi. Ve Firavun ile konuşun. Şimdi ilk konuşmalar Firavun ile güzeldir ki Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün üzüntüleri yok oldu ve Allah-u Teala'nın sözü doğru çıktı. Harun orada sessiz kalıyor. Hz. Musa konuşuyor. Bir yerde arada bir Hz. Harun'un sözlerinden bahseder. Tamamen sessiz olduğunu beyan etmiyor. Fakat arada bir konuşuyor. Fakat Allah-u Teala'nın sorumluluğu temsilciliğini Musa yapmıştır. Ve o zaman asla bir korku duymamıştır. Demek ki Allah-u Teala'nın bir tasarrufu neticesinde insanın zihni yüce bir gaye için söz söylerse kekemelik ortadan kalkmış olur ve bu kabul edilmiştir. Çünkü sebep şudur ki bugünlerde dahi kekemeler nazım okudukları zaman kekemezler. Ve bazen birdenbire bir baskı altında olmazlarsa birden açık bir şekilde konuşurlar. Öyle birisi bana da geldi. Birdenbire bir şey söylendiği zaman açık bir şekilde söyledi. Arap idi. İtalya'dadır. Ben ona dedim ki sen temiz konuşuyorsun. Birdenbire kekeme oldu. Çünkü bir korku arada yoktu. O zaman büyük bir korku öne çıktığı zaman küçük bir korku arka plana itilir. Bir şeyden insan korkarsa diyemez ki Firavun'un korkusu üstün çıktı. Onun için orada kekemeyi unuttu. Fakat Allah-u Teala'nın şanı ve yüceliği ve onun temsilciliğinin hissi vardı. O kekemeliği yok etti ve açık olarak konuştu. Fakat arada bir mutlaka o kekeme devam etti. Çünkü Firavun mutlaka bir tağında bulunmuştur. Bunu mu kabul edeceksin? Bu söz doğru söz söyleyemez. Fakat ne olursa olsun Allah-u Teala ona temsilcilik verdi ve Allah-u Teala der ki daha sonra soru şudur, geri gitti. Hangi yaşta geri gitti? Kur'an-ı Kerim der ki kuvvetli idi. Adamı öldürdü yumruk atarak. Kur'an-ı Kerim der ki genç idi, kaviyyun amin idi ve evlenme çağındaydı. Bu da aşağı yukarı 25 sene olur. Kur'an-ı Kerim der ki 8 yaşını tamamlamaz geri gitti Musa Aleyhisselatü Vesselam ve bu kesin olarak ispat eder ki Remsiz zamanı idi. Min fata zamanı olamaz bu. Çünkü Kur'an-ı Kerim der ki kadere ulaştı ve ondan sonra biz seni geri gönderdik. Ve 8 sene sonra kadere ulaşmıştı. 25 ve 8 ilave edilirse 33 olur. Ve hiçbir İslami bilgin inkar edemez ki 33 yaşında peygamberlik zamanı başlıyor. 33 ve 40 yahut 40'ten biraz daha fazla. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini ben mutala ettim. 80 yaşı Kur'an-ı Kerim'den ispat edilir. Ancak 40 kesin değil. 40 bir temsilci ömrüdür. Ondan 10 sene fazla yahut 10 sene aşağıya kadar olabilir.
Bu öyle değil ki ihtilaf edelim bunun üzerinde. Benim bu resmim ilk peygamberlik ömrü 33 sene olduğunu biz kabul ediyoruz. 8 ve 25 ilave etsek 33 sene olur. 33 yaşında Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın geri gelmiştir. Allah kaderin diyor ki biz bekliyorduk. Seni acele gönderelim. Geri göndermeyi kabul ediyoruz. Seni mutlaka peygamber yapacağız. Karar verdik. Fakat senin doğruluğunun yaşı daha ulaşmamıştı. Şimdi sen ulaştın ve siz hemen seni gönderiyoruz. Ve 8 senenin anlaşması Allah-u Teala'nın kaderine göreydi. 8 sene orada ev verecekti, akraba verecekti, çocuklar verecekti orada ki daha da kuvvetlensin. İnsan evlendikten sonra zihni daha da kuvvetlenmiş olur. Bütün bunlardan sonra tam zamanında zaman 33 sene geldi, ortaya çıktı ve ondan sonra geri geçti. Ne zamana kadar orada kaldı? Kur'an'dan biz hepsini ispat edeceğiz. Kur'an'da mevcuttur bunların hepsi. Bible ile alakalı olarak tarihi yazarları kabul ediyorlar. Musa Aleyhisselatü Vesselam Firavun'a geri gidince ne kadar zaman olmalı? Çok zorluklara katlanırlar. Bunu araştırdıkları zaman. Kesin bir zaman söyleyemezler. Çünkü bazı Bible'ın konuşma tarzı öyledir ki bugün, yarın, öbür gün 10 günde hepsi tamamlandı bütün mucizeler. Fakat Kur'an-ı Kerim'in zamanı uzundur. O da mevsimlerin değişimiyle ilgilidir. Ve birden sonra ve ondan sonra ara ve dua Bible'dan bahseder fakat beyanat hemen çarçabuk geçti gibidir. Araştırmacılar bu ömre karar verdikten sonra Musa Aleyhisselatü Vesselam Mısır'da ne kadar kaldı bunu araştırdıkları zaman zorluğa girerler. Ben de diyorum araştırın biraz, research group, biz bileceğiz. Fakat Kur'an'dan biz apaçık olarak nur alıyoruz. Kur'an-ı Kerim der ki ve ahena ila Musa ve ahihi an tabawwa li kavmikuma bi Misra buyutan vacalu buyutakum kıblatan ve akimus salata ve beşiril muminin. Biz Musa ve onun kardeşine vahiy ettik. Her ikiniz kendi kavminiz için ve kendiniz için evleri ayırın, yapın ve orada yepyeni binalar hazırlayın. Onlar birbirine mukabil olsun ki korunabilirsiniz. İkincisi şu ki kıbleye doğru olsun. Yani Filistin'e doğru olsunlar. Her iki anlam olabilir. Bu bina çok uzun zaman beyan ediyor. Orada Firavun'la dövüştü. Orada mesruftur. Diğer taraftan Allah-u Teala yepyeni bir şehir hazırlayın diyor. Ve kesin olarak onun desenini de Allah-u Teala veriyor. Bu zaman bence genellikle 7, 8, 10 seneden az olamaz. Mucizelerin beyanatına bakarsak ve bu şehirden bahsedersek orada mutlaka bir müddet kalmışlardır. Bir taraftan bina yaptılar ve bir taraftan çıkış yaptılar denemez. Çıkıştan önce mutlaka o şehirden istifade edilmiştir. Yoksa Allah-u Teala'nın emri faydasız kalır, anlamsız. Fakat bunda başka bir söz konusudur. Şununla alakası vardır. İki söz vardır özellikle. Kur'an-ı Kerim'in beyanatı hayret vericidir. İlk olarak şunu der ki bunlar kendilerine güven sağlamak için eski binalardan bunları çıkarma gerekliydi. Yoksa onlar senin işine yaramayacaklar. Nehir kenarında düşük yerde kalırlardı. Her çeşit afetler, deryanın kenarında bulunan o hastalıklar ve afetlere yakalanmış idiler. Ve düşük bir kavim olarak şehir dışında, nehir kenarında yaşayan Allah-u Teala diyor ki sen bunlara izzeti nefs vereceksin.
Sen bunlardan iş alacaksın. İnsanın yüce mertebelerine bunları ulaştırmazsak senin işine yaramayacaklar. Onun için sen git Mısır'ın bir yerini seç ve orada yepyeni binalar yap. Ve öyle düzenli evler olsun ki birbirine yaklaşsınlar. Nasıl İngiltere'deki evler sanki Musa Aleyhisselatü Vesselam ve Firavunlar Aleyhisselatü Vesselam bunları yaptırmıştır. Birbirine bitişik ve birbirine mukabil. Ve daha sonra kıbletanın ikinci anlamı budur. Hangi kıbleye doğru gidecek ise diğer müfessirler almış mı bilemiyorum. Delili şudur, ben aldım. Kur'an-ı Kerim daha sonra ibadetten bahsediyor. Ve hatırlatmalıydı. Siz sonunda hazırlanıyorsunuz Filistin'e geri gitmek için. Onun için kıbleten kelimesi onların kıbleye doğru olmasına belki de işaret ediyor olabilir. Çünkü Allah-u Teala der ki buyutan vacalu buyutakum kıbleten ve akimus salata. Akimus salat zamanı nasıldır? Kıble der demez akimus salattan bahsedersek kıblenin ikinci anlamı mutlaka namaz ile alakalı olan mutlaka bunun ortaya çıkacak. İbadet edeceksiniz ve onun bir yolu olacak, bir kıble olacak. Evlerinizi öyle yapın ki orada evlerinizi yamuk olmasın, kıble doğru olsun. Şimdi karşılıklı olursa da kıble yine doğru kalır. Demek ki o evlerin yüzü Filistin'e doğruydu. Şimdi araştırma yapmamız lazım. Şimdiye kadar bir tahmindir. Eski Mısır'ın arkadaşları dahi yapmalıdırlar. Gidip baksınlar diğer araştırmacılar. Hazreti İsraillerin bazı yeni binaların yönü hangi taraftaydı? Oradan bu tefsil ortaya çıkacak. İkisinden yahut ikisi mutlaka orada bulunacak, şüphe edemeyiz. Yepyeni binalar olacak. Firavun'un değişik olacak. Değişik yerlere olmayacak. Karşılıklı olacak bu evler ve birbirine doğru olacak. Yahut hepsinin kıblesi Filistin'e doğru olacak. Bu araştırma olursa o zaman Kur'an-ı Kerim'e hizmet edeceğiz. Bunu çıkarıp göstereceğiz. Bakınız, en ince şeyler Kur'an-ı Kerim zahirde arada bir beyan etmiştir. Onlar da ispat edilmiştir. Ve Kur'an-ı Kerim arada beyan ettiği sözlerin delili dahi kesinlikle mevcut olur. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunu bizim gözlerimizin önüne koydu. İsa Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'de eski insanlar yaşıyor diyorlardı İsa Aleyhisselatü Vesselam'a. Ben de uzun müddet bunu kabul ettim. Ancak Allah-u Teala karar verince bu tarihten perdeler kaldırılacak ve İsa Aleyhisselatü Vesselam çarmıhtan kurtulduğu beyan edilecek ve tabi ölümle öldüğü beyan edilecek. Bu devir daha bitmemiştir. Benden sonra yeryüzü tekrar bu hazineleri ortaya çıkaracak, böyle deliller mutlaka çıkaracak ki bu konu üzerinde daha fazla aydınlık, nur bulacaksınız ve bu düşünce kuvvetlenecek. Onun için Kur'an-ı Kerim'de her nerede zikir varsa onların tarihsel delilleri vardır yer altında ve bizim kitap okumamızı araştırma dememiz yeterli değil. Bütün bu yönlerine göre ben karar verdim. Şimdi vakfinin o Avrupa ve Amerika'daki vakıfların büyük bir kısmı hazırlansın. Onlardan bazıları Taludist olsunlar. Mısır uzmanları ve değişik yerlerde arkeoloji uzmanları vardır. Onların bilgilerini öğrensinler. Uzmanlarla birlikte onlara öğrenci olsunlar. O diller öğrensinler ki gereklidir. Ve 30-40 sene içinde Allah-u Teala'nın lütfuyla çok derin Ahmedi araştırmacılar ortaya çıksın. Onlar İslam dinine hizmet ederek
kendi araştırmalarını ilerletsinler. Fakat araştırmada bir şey kesindir. Her ne zaman araştırma grubu ile benim alakam olursa, ister yerli olsun ister yabancı, bir şey söylüyorum. Biz biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim doğrudur. Ancak Kur'an-ı Kerim'i doğru çıkarmak için eğer siz neticeleri çıkarırsanız bu takvadan uzak olacak. Kur'an-ı Kerim'in vefasına da aykırı olacak, takvaya da aykırı olacak ve bilgi usulüne de aykırı olacak. Araştırmadan ne ortaya çıkarsa siz onu söyleyin ve kesin bilin, iman bilin ve ben size güvence veriyorum. Allah-u Teala asla bir aldanmazsınız. Tabi olarak bazı gerçekler çıkacak, mutlaka Kur'an-ı Kerim'in lehinde şehadet vereceklerdir. Araştırma budur. Onun için araştırmaya gelince bizim inançlar onlar üzerinde etkili olmamalı. Fakat araştırma mutlaka neticesini verecek bizim inançlarımız üzerinde ve 1400 senelik insanın gelişmesi ve onun bilgisel ilerlemenin elde ettiğimiz bütün neticeler tanıktır ki her ne elde edildiyse Kur'an-ı Kerim'in lehinde olmuştur, aleyhinde değil. 1400 sene bizim arkamızdadır şehadet eden. Bunu göz ardı ederek böyle bir korkuya kapılmak, belki bir öyle bir şey araştırmayalım ki eliyazu billah Kur'an'a aykırı olsun. Kendi kafamıza göre neticeler çıkaralım, bu doğru değil. Bazı araştırmacılar hemen Kur'an'ı doğru çıkarmaya acele ettiler. Ben dedim ki sana muhtaç değil Kur'an. Kur'an zaten doğrudur. Sen araştır yalnız. Bir delil varsa bana göster. Ancak sen delil verme. Kendin delil çıkarma. İstinbat için, yani delil çıkarmak için, sonuca varmak için Allah-u Teala'nın bazı yardımları gereklidir. Onları göz önünde bulundurarak ben size söylüyorum. Siz araştırma yapacağınız zaman size söylediğim gibi netice çıkarma konusunda acele etmeyin. Araştırmanın özetini bana gönderin. Ben inşallah size yardımcı olacağım. Güzel yollar üzerinde araştırma yaparak Kur'an'a hizmet edelim diyeceğim. Atlamayalım. Bu yeni neslin kararını emirler vereceklerdir. Ve İngiltere amiri benim önümdedir. Ve bunun hakkında birisi demişti ki siz bir şey söylediğiniz zaman o uyuyordu. İnsanlar gülüyorlardı. Ben ona diyorum Allah-u Teala'nın lütfuyla uyanıktır. Benim sözümü dinlemektedir. Vakfe Nav'lara göz önünde bulundurarak bir takım ağırlayacaksınız. Onları araştırsın yeteneklerini ve baksın ki nereye kadar kim bu gibi araştırmalar konusunda yeteneğe sahiptir. Kendi fıtratında bir mevcuttur. Ve onların anne babaları ne kadar onları vakfedebilirler, ne kadar güçleri buna izin verir. Vakıftan şimdi firar yoktur vakfettikten sonra. Mal bakımından diyorum. Eğer onlar için zorlama varsa, öyle fakültelerde tahsil görmeleri mümkün ise bunu da cemaat vermeli. Onlara kuvvet versin. Siz teselli içinde bulunun. Bu çocuklar, kızlar iyidir. Araştırmak için bu konularda bunlar tahsil görsünler. Düşündüğüm kadarıyla kızlara daha fazla dikkat etmemiz lazım. Çünkü kızlarda araştırma işlerini yapabilmek nerede olursa olsun mümkün olur. Onun için kitabi araştırmaya gelince dilleri öğrenmek, eski bilgileri öğrenerek direkt olarak anlam çıkarmak vesaire, kızlar bu konuda güzel iş yapabilirler. Çünkü bunları idare etmek az gerekecek.
Fakat exploration yani netice çıkarmak, değişik yerlere gidip kazılar yapmak, orada kızları bir tarafta bulundurmamız lazım. Onlara boşu boşuna baskı yapmamamız lazım. Çocukları hazırlayın ve bunların dairesi bütün dünyadır. Mesela Keşti Nuh'tan bahsedersek Çin'in zikri dahi vardır. Çin'de dahi araştırmacılar olmalı ve her yerde vardır. Bütün dinlerin tarihi bir yöne işaret eder, yaratan birdir. Bu araştırma yalnız Firavun ile ilgili değil. Bu yüzün ilk yarısında ben arzu ediyorum ve inşallah olacak diyorum. Bütün Ahmediler Vakf-ı No'nun anne babaları şimdiden diyorlar ki bize yol gösterin, biz ne yapalım. Zevk ile ve şevk ile, coşku ile uyacaklar ve umarım ve bakınız tarihi alemin tarihinde ilk araştırma olacak. Batılı bilgilerine göre direkt olarak araştırma yapacaklar ve onun neticelerini Kur'an-ı Kerim ile karşılaştırarak Kur'an ve İslamiyet lehinde kullanabilecekler ve yanlış düşüncelerini yok edebilecekler. Bununla birlikte şimdi zamanımız dolmuştur. Firavun ile alakalı bazı sözler vardır. Şimdi bakın ben onu nerede bıraktım? Yarın oradan başlayacağız. Yarın bana bazı kimseler dediler ki, birisi dedi ki Sherlock Holmes'un hikayesidir. Fakat doğrudur. Yanlış değil. Birisi dedi ki ben istiyordum ki bugün ders sona ermeden önce devam etsin. Ama biz ne zaman biteceğini bilemiyoruz ki. Ne zaman ne kadar sözlerden bahsedeceğiz. Çoktur inşallah Teala yarın bunlardan bahsedeceğiz. Umarım ki 2 günden önce bu konuyu inşallah Teala tamamen araştırmış